mbeɛd lexsara i d-yellan tarbaɛt n la JSK di Sṭif, aṭas n wawal i d-yeddan u mazal itteddu, ladɣa ɣef la direction n la JSK, anda Ḥakim Medani yenna-d netta ad yejbed iman-is, sorte de démission, donc ad yettixer deg umkan-is, qwa lhedra wara t-iremplasin i lweqt ideg tarbaɛt n la JSK ur d-informa ara directement ɣef leḥwayeǧ-agi-nni, ur d-tewwi f la démission, ur d-tewwi f inejmuɛen, ulac acu i d-yeffɣen officiellement di la JSK. Donc kul ḥaǧa yetteddu s liser, s ṭra akken qqaren, c'est interne en quelque sorte, ur d-xebbren ara s ttawilat n taywant-nsen neɣ la communication-nsen, ulac acu i d-yeffɣen ar tura, rien d'officiel. La la démission n Medani, la wara t-iremplasin, la f inejmuɛen n les joueurs, ur d-wwin awal ɣef wayagi-nni. Lweqt ideg ama d iǧurnanen, ama d les réseaux sociaux surtout, yettabaɛen mliḥ, u yesɛan ameẓẓuɣ ar daxel n la JSK, ttawin-d aṭas n leḥwayeǧ i d-ttawin. Donc, mais ayen d-yeffɣen officiellement i la JSK, yeffeɣ-d d kra n leɛqudat i testenya la JSK, am win i testenya, donc, aselway n la JSK, tettwalim, Uld Ɛli Lhadi, yestenya yiwen leɛqed akked le recteur n l'université Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, bac akken llan kra n inelmaden n l'université ad d-sruḥun ar la JSK, ad xedmen les recherches-nsen, ad xedmen les mémoires, ad xedmen aṭas n leḥwayeǧ. Donc, c'est, ad xedmen, ad nadin, u ad xedmen les conclusions, ad xedmen rrabulat, i sin ahat ad tesfaydi deg-s terbaɛt n la JSK. Wakini nnan-t-id officiellement, ffɣent-d ttṣawra-kini, d'ailleurs la page Facebook n la JSK, ḥaca tteswira, ḥaca tteswirat-akini, ḥaca lexbar-akini i d-ibanen deg mi i texṣer, i tfuk temlilit contre Sṭif. Donc, il n'y a rien d'officiel, la JSK, xas yeqwa lehdur, mačči d yiwet, aṭas i ixeddmen les lives, aṭas i d-ittawin, d ṣṣeḥ neɣ diri-t, d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, d lɛali-t neɣ diri-t, ttawin kul yiwen d acu i d-ittawi. Nekni ur nezmir ara ad nekcem ar tidak-nni, nezmer kan ad nelmeḥ akkagi ɣef kra n tlufa, qqaren-ak imi Medani dayen ad yettixer, wara yeṭṭfen amkan-is, wara d-yuɣal deg umkan-is. Gar wid, gar yismawen i d-yufraren, heddren ɣef Musa Saɛib. Musa Saɛib, qqaren-ak yezmer lḥal d netta ara d-yuɣalen. D acu, Musa Saɛib ur d-iban ara ar tura officiellement, ur s-nsel ara akkagi, ama yella réseau ama anda nniḍen, ur s-nsel ara ma yewwi-d awal ɣef wayakini, diɣen ma contactin-t terbaɛt n la JSK, pour le moment, rien d'officiel. Musa Saɛib, ad d-nesmekti kan, d yiwen myurar n la JSK aqdim, yurar, yexdem i la JSK, asmi yella terbeḥ la JSK akka des titres, donc, yezmer lḥal ayen ḥemmlen-t, aṭas i t-iḥemmlen, bac imahat yezmer lḥal ad yuɣal d netta deg umkan n Ḥakim Meddan. Akka am netta, akka am Ḥakim Meddan, llan d imyuraren lɛali n la JSK, donc sɛan la confiance du public. D acu ara yexdem diɣenni? Ilaq ad d-ibin d acu le projet ara d-yawi. Yeffeɣ-d yeɛni wawal ɣef yiwen umyurar l'équipe nationale iɛeddan zik, wakini d Ɛenṭer Yeḥya, qqaren-ak yezmer lḥal d Ɛenṭer Yeḥya ara d-awin bac ad yuɣal directeur sportif n la JSK, meɛna rien d'officiel diɣenni, ulac d acu i d-yeffɣen akka s wudem unṣib ara d-yinin belli l'option akini tella. Donc, jusqu'à présent, il n'y a rien. Ici, nezmer ad t-id-nkonfirmi neɣ qqaren-ak kan Ɛenṭer Yeḥya, yezmer lḥal ad yili gar wid izemren ad uɣalen deg umkan n Ḥakim Meddan. I lweqt ideg diɣenni yedda wawal belli imahat Dudan ula d netta yezmer lḥal ad yettixer, meɛna ar tura rien d'officiel. Nniɣ-awen la page de communication n la JSK tessusem akk ɣef temsal-agi-nni. Même inejmuɛen ad yili llan d inejmuɛen, mbeɛd imi texṣer la JSK di Sṭif, lexṣara tis rebɛa, tin ɣer tin. C'est une crise, bien sûr. Meɛna ulac acu i d-yeffɣen. Ula d Zimbabwe ur d-yelli d acu ujdid fell-as. Diɣenni, amek la reprise, anda, amek akkit leḥwayeǧ-agi, ulac acu i d-yeffɣen. La JSK ne communique rien ɣef leḥwayeǧ-agi-nni, lweqt ideg les réseaux heddren mačči d kra. Mi ara sen-tesmeḥsiseḍ, ad s-tiniḍ d nnger n ddunit. Voilà, donc, d wagi i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ. D acu kan, gar wudmawen i d-qqaren Musa Sayeb, Ɛenṭer Yeḥya, llan wiyaḍ diɣenni, llan wid i d-iqqaren diɣenni, llan kra les joueurs yesɛan azal, yuraren mliḥ di la JSK, am Ɛli Fergani, am Tchipalo, am Naṣer Bouiche, aṭas yeɛni i yellan zemren ula d nutni ad xedmen kra di la JSK, xaṭer ḥemmlen la JSK. Mačči kan uraren i la JSK, ḥemmlen la JSK, d ayen fi rebbḥen les titres, acḥal d abrid, seddaw les couleurs n la JSK. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini pour le moment ɣef wayen yeɛnan la JSK. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad awen-t-id-nini. Tanemmirt-nwen.